saludsod at man ken ka. Damag ko asyak tay kagura, ajak amu nangigapwana. Di na kadi ay ayaten wenno adan sa bali. Anang itaklinam itarik na, di na kadunay pasaktan. Ada kadi karbengat manglapet ita paggugustuhan. Nawaya ka mupakaragsakan, ngem ditulag di mukat lipate. Tila ikaw dawat ko, di na to ko mapagpakitaan. Ragsak iyo akasan itan, masugat to'y kaunggan. Wenno adan sa bali, anang itaklinam itarik na, di na kadunay pasaktan. Ada kadi karbengat manglapet ita paggugustuhan. Nawaya ka mupakaragsakan, ngem ditulag di mukat lipate. Tila ikaw dawat ko, di na to ko mapagpakitaan. Ragsak iyo akasan itan, masugat to'y kaunggan. Ragsak iyo akasan itan, masugat to'y kaunggan.
siya ang lakuman. Taawan ngamin ilog tuy cellphone ko ita. Dandanin sa paikitid ag expire tay SIM card na ay nagrigat biyag ko sa saade ita. Napateken ka, di mas baalan nga iliw puken ka. Ket iti cellphone ta iparik na. Napateken ka, di mas baalan nga iliw puken ka. Ket iti cellphone ta iparik na. Ay nagrigaten, ayan mayadayo ka, mayadayo iti napateken ka, di mas baalan nga iliw puken ka. Ket iti cellphone ta iparik na. Ay nagrigaten, ayan mayadayo ka, mayadayo iti napateken ka, di mas baalan nga iliw puken ka. Ket iti cellphone ta iparik na. Ay nagrigaten. Inulilam to'y puso, pinanawa magtutuo. Anya na nagsakit, anya ket din naguto. Inururay kabiyag ko, inabayag ka nito. Nga mawandi kan makita nga agsugli